Nyob zoo os, hnub no kuv yuav los thaij me ntsis tshuaj rau peb nej sawv daws saib nawb. Hnub no kuv thaij tsob niag tshuaj no ces yog peb niaj hnub yoom os, tsob niag dos xwb. Kuv muab tham rau peb sawv daws li no. Tsob niag dos peb noj noj no ces nws peb niaj hnub muab noj tab nws kuj zoo ib yam tshuaj thiab. Kuv muab tham no lawm, nws kho tau rau tus mob niag cov Hmoob qhov ntsej pheej nrov nrov vim ua voos hauv, koj ib nyuag nti los nrov, ib nyuag nti los nrov es koj twb tsis tho tau zoo nyob na. Ces koj muab, nej muab tsob niag dos no, de kiag yav niag dos no, ces muab coj los de kiag yav niag ntsis me me pem mus kom, qhov yav ntsis hlw pem mus kom nws khoob qhov na. Nej muab yav niag nram hauv paus no de kiag los thiab ces nej muab de kiag yav ntsis pem mus ces nej muab ntsaws kiag rau hauv lub niag, tus Hmoob lub qhov ntsej nrov nrov tsis tho zoo nyob no, ces nej muab ntsaws kiag rau qhov yav me ntsaws kiag lub qhov ntsej ces nej ib tug npuav kiag yav niag tom hauv paus tshuab, tshuab peb pas li no ces nws yuav tag hnub qab nej rov tshuab peb pas de ib tug tshuab peb pas ces nws cia li zoo lawm os. Qhov no ces lus Nyab Laj hu ua thuam lus tais no peb ces peb ntias tshuab qhov ntsej no xwb. Tsob no ces nws kuj yog muab ua li no no mas tus cawm tau tus Hmoob lub qhov ntsej mob mob li no, lub qhov ntsej nrov nrov li no nws zoo ces nws tho zoo nyob lawm. Qhov no kuv tham no xaus no xwb. Nyob zoo nej os, lwm hnub peb mam ntsib dua nawb.